Цӕгат Ирыстоны кусӕг балцы уыд Уӕрӕсейы экономикон рӕзты министры хӕдивӕг Сергей Назаров. Федта арӕзтадон объекттӕ Беслӕны ӕмӕ Михайловскӕйы. Равдыстой йын фидӕны курорт Мамысон-ы фӕзуат. Бӕлвырддӕр балцы программӕ ӕмӕ йӕ хатдзӕгты тыххӕй радзурдзӕн Хуасдзауты Алинӕ. Сергей Назаров йӕ кусӕг балц райдыдта зӕдты сахарӕй. Делегацийы уӕнгтӕ ӕрымысыдысты Беслӕны фыццӕгӕм скъолайы теракты амӕттӕгты. Бабӕрӕг кодтой скъолайы ӕрдӕгхӕлд спортивон зал, сӕвӕрдтой дидинджытӕ, уыцы ӕвирхъау цауты чи фӕмард, уыдоны цыртдзӕвӕнтыл. Сергей Меняйло ӕмӕ Сергей Назаров фембӕлдысты Беслӕны мадӕлтимӕ дӕр. Ӕрныхас кодтой сӕ риссагдӕр фарстатыл. Скъолайы бӕстыхайы сараздзысты терроризмы профилактикӕйы ӕппӕтдунеон культурон-патриотон центр «Беслан школа номер один». Делегацийы уӕнгтӕн равдыстой проект, фӕнд кӕнынц бӕстыхайӕ цы баззад, уыдон бахъахъхъӕнын. Сӕфтхӕйттыл та ногӕй бакусдзысты мемориалон историон центр саразынӕн. Проект баххӕст кӕндзысты 2000 ӕртыккӕгӕм азмӕ, уымӕн та бахъӕудзӕн 200 милуан сомӕй фылдӕр. Ӕртын дзы рахай кӕндзысты регионалон бюджетӕй. Наша задача закрыть тепловой контур внутри здания. Все, что было на стенах, мы просто делаем глубокую консервацию. Мы не будем делать никаких новоделов. Есть у нас одна идея по классу сделать вот так 50 на 50. То есть часть классов именно привести в первозданный вид, а часть класса оставить. Да, это вот мы как раз совместно обсуждали. И дальше нам предстоит глубокая проработка еще с привлечением специалистов по музейной деятельности, именно создание самой этой экспозиции. Беслӕны дарддӕр цӕуы ног скъолайы арӕзтад. Уыдзӕн дзы 500 фӕндзай бынаты. Сергей Меняйло ӕмӕ Сергей Назаров федтой, куыстытӕ куыд цӕуынц, уый. Объект аразын райдыдтой январы, ныртӕккӕ архайынц бӕстыхайы къултыл. Ацы аз декабры скъола байгом кӕндзӕн йӕ дуӕрттӕ. Уый руаджы ахуырдзауты заууат бӕстыхайы ног агъуыстытӕм ракӕндзысты. Добавок экономия по торгам, по строительно-монтажным работам составила порядка 4 миллионов рублей. Мы эту часть тоже перекидываем сейчас вот на оснащение. На оснащение, да. То есть, чтобы школа была более оснащенная. Делегаци федта Михайловскайы скъола дӕр. 40 азы дӕргъы бӕстыхай фыццаг хатт цалцӕг кӕнынц бындуронӕй. Баивтой ӕппӕт коммуникацитӕ дӕр, ныртӕккӕ цӕуынц мидӕггаг куыстытӕ. Баззад ма скъолайы алфамбылай фӕзуат снывыл кӕнын. Июлы кӕронмӕ куыстытӕ кӕронмӕ баххӕст кӕндзысты. Сергей Меняйло фӕнысан кодта, объект хъуамӕ цӕттӕ уа фӕткмӕ гӕсгӕ. Уыимӕ ма бахӕс кодта уӕлӕмхасӕн кусӕнгӕрзты ифтонгады фарстайыл бакусын. Подрядчик установил дополнительно кабинет физики, кабинет химии и лингофонный кабинет. Рассчитываем этот вопрос. 1 400 000 стоит кабинет физики. 1 400 000 стоит кабинет химии со всеми реактивами, со всем остальным, с этими кранами, мебелью и всем остальным. И 700 тысяч стоит лингофонный кабинет на 14 человек с программой, со всем остальным. Регионы социалон ӕмӕ экономикон рӕзты фарстатыл Сергей Меняйло ӕмӕ Сергей Назаров ӕрныхас кодтой республикӕйы хицауады уӕнгтимӕ ӕмбырды. Уӕрӕсейы экономикон рӕзты министры хӕдивӕг фӕнысан кодта, йӕ балцы сӕйраг нысан кӕй у ӕппӕт риссаг фарстатӕм дӕр лӕмбынӕг ӕркӕсын, стӕй сыл иумӕйагӕй бакусын. Нам надо определить сейчас те направления инвестиционные, которые наиболее актуальны, которые наиболее привлекательны и будут иметь успех в рамках развития республики. Именно в такой логике, там, кластерные подходы, развитие инвестиционных площадок, мы, собственно, и предлагаем сегодня рассматривать эти вопросы в рамках стратегии, эту идеологию и предлагаем двигаться. Регионы разамонӕг бузныджы ныхӕстӕ загъта Сергей Назаровӕн, ведомство Цӕгат Ирыстонмӕ бӕстон йӕ цӕст кӕй дары, уый тыххӕй. Ахсджиаг фарстатӕ аиуварс кӕнӕн ис ӕрмӕст ӕмгуыстады руаджы. Своевременным и действенным механизмом стали национальные проекты, объемы средств, на реализацию которых по 12 жизненно важным направлениям увеличились кратно в сравнении с предыдущим годом. Но объем средств увеличился, наша с вами задача, это уже касается правительства и всех должно, Республики Северная Осетия, Алания, и всех должностных лиц, реализовать, не освоить, подчеркиваю, а реализовать. Кусӕг балцы программӕйы иннӕ пункт Мамысон. Сергей Назаровӕн равдыстой фидӕны курорты фӕзуат ӕмӕ йӕ базонгӕ кодтой проектимӕ. Йӕ фыццаг хай цӕттӕ уыдзӕн 2000 ӕртыккӕгӕм азы кӕронмӕ. Уӕдмӕ комплексы уыдзӕн 774 бынаты. Фысымуӕттӕй уӕлдай ма дзы уыдзӕн хӕрӕндӕттӕ ӕмӕ ирхӕфсӕн центртӕ. Сифтонг кӕндзысты ауыгъд ӕмӕ хӕххон къахдзоныгъты фӕндӕгтӕ. Сергей Меняйло бахӕс кодта куыстытӕ афтӕ баххӕст кӕнын, цӕмӕй курорт цӕттӕ уа 2002 ӕртыккӕгӕм 2024 азты сезонмӕ. У нас к моменту ввода канатной дороги и основных объектов да, вот что мы, должны быть основные места размещения должны быть введены. Да, что мы То есть обговаривали. 24 год. Нет, 23 23-й. сезон, конец 23-го это Ну, я имею в виду сезон к 24 Да, году. да, Чтобы, чтобы основной вопрос какой? Синхронизировать окончание строительства первой очереди размещения, места размещения, да, с Горнолыжка, да. Не только с горнолыжкой. Да. Хӕххон къахдзоныгъты фӕндӕгты 82 километры ӕмӕ 2000 бынаты туристтӕн. Уыдон сты Мамысоны гӕнӕнтӕ. Йӕ бынат у ӕмбал кӕмӕн нӕй, ахӕм. Проект у ахсджиаг канд республикӕйӕн нӕ, фӕлӕ ӕнӕхъӕн Уӕрӕсейӕн дӕр. Экономикон рӕзты федералон министрады пъланмӕ гӕсгӕ Мамысон хъуамӕ суа Цӕгат Кавказы Цыкурайы фӕрдыг. Хуасдзауты Алинӕ, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ.